Garbi tante garbi Dolodak 죄송하비 Garbi tante garbi Klanlodak no pedari Buprulo pingpong Kangkang amekri Buprulo ni soke hai amekri Havan pengkacetong Asong japo atum Aring ahu keso nang atum Chesong bongbong si singing arum Sing ahat si ingeng krum Ajab tipsi chesong ponplong Garbi tante garbi aming atum Garbi tante garbi Herere kat chesong aning Garbi tante garbi Turbomji no pe aning Bupru lo pingpong Kangtang amekri Bupru lo ni soke hai amekri Havan pengkacetong Asong japo atum Aring ahu keso nang atum Chesong bongbong si singing arum Singing ahat si ingeng krum Ajab tipsi chesong ponplong Garbi tante garbi aming atum Garbi tante garbi Enatene not nang bachi Garbi tante garbi Hayetik no pedo pomji Bupru lo pingpong Kangtang amekri Bupru lo ni soke hai amekri Havan pengkacetong Asong japo atum Aring ahu keso nang atum Chesong bongbong si singing arum Sing ahat si ingeng krum Ajab tipsi chesong ponplong Garbi tante garbi aming atum Garbi tante garbi aming atum Garbi tante garbi Benet nang bachi Garbi tante garbi Hayetik no pedo pomji Garbi tante garbi Dolodak 죄송하비 Garbi tante garbi Klanlodak no pedari Bupru lo pingpong Kangkang amekri Bupru lo ni soke hai amekri Havan pengkacetong Asong japo atum Aring ahu keso nang atum Chesong bongbong si singing arum Sing ahat si ingeng krum Ajab tipsi chesong ponplong Garbi tante garbi aming atum Garbi tante garbi Herere kat chesong aning Garbi tante garbi Turbomji no pe aning Bupru lo pingpong Kangtang